I pan lah dan u hi, iti na gel hon a, nom na sah hon na? Nom e. Nom e, nom e. Oh. Ama me hi in kei bu na. Amani bu le me lang apo hon hin. Bu po pa hi jani a kiang hi thei lou ya chu. Sopi Mangneo in ahung khel. Me po pa vang hi, me jong hi, agi ajan thu chu ma hin na. Po ha hi. Kilo hi. Aji chu kilo ji hi ya chu na. Me jong hi po ha aji hin keiho hi. Pon pho ta pan ka la khom uva amani jong bu le me lang apo hon a. Ama hi, mo ve hi bu. As, tho mo mo nge. Golhang chi hon ne, nunga hon, nam nunga hon jong. Itabang ham khat na kihoupi nom nom u le, contact number ho pi to te ve. Nunga ngaicha gi va um hon he ho. Bu le me chu, hun min sa chu pu lang chu thi mun thu ye. Khat vei lang ga ve hon tong. Hello, sopite. Tuni jong kahung kondoh kit tauve. Tuni ani li chan ni in jong kahung kalpan kit tauve. Tua hi 12 val bep hin. Nisa khohset pet ta, pet ta kahung kal kit uve. Chi khu ve ven. Nisa sat khu. A em thei jeng e. Ol chi chi vo. Hai. A ji um po. Loi ji tamo. Ol chi hon nang ni be, eiho kilhon lhon nau te. A kal jang ho lhai vu vu jong le. Eiho be ol le kang hai kal lou le. Nisa sat hi val behseh na i kho le si leu ji hite. I ti tho doh leu jeng ji. Nisa sat hi. Ha, kara. Come fast, come fast. Tui jong na choi nom lou le i lon doh ta. Yo ya pu kit da. Sa behseh na lima ka ga ti nga pa kit uve. Tu la di di he. A sat he khohse he jeng e, mel se leu jeng e. I ti tho leu le jeng ji. A ji um lou. A ti ul. Ti ul hi jeng. I von gei a lhop doh jeng ji. Hai. Tu la jani langa pat na thuboi la boi ho, hoi lai lai. Mun ho a ipi pi, thusoh, thilsoh ho i ga mu, i ga sim le chun. Ai ti sei dam hin khonop mo, lungnop mo, lunghan thangtom na tampi jong chu um in hi jong le. Ai tua he. Gal nei hi jeh uva chu. Hai gal mi jong thi ding, eiho jong i thi diu. Chu chu hi ta jeh a chu. I bailo diu ham. Ha pan a i pan diu. Eiho jong ka bol thei, ka toh thei pen u ti a chu. Ka pan na thei toh uva chu ka pan e. Nisa hen lang. Thoh lel khe hen lang kichol lheh jong le. A chi masa loi jong um in keiho hi sa behseh na lima chomkhat ka ga kichol u. He o jong pon tho mong mong e. Khat u hin ji ta ngo na ban. Gong behseh. A kijing ap sa jong ki um lou a hitai. Ha pan a i pan diu, i toh thei cheh u. Pan na thei cheh uva i pan diu he, lungtha lou a. Na ti hon lou a. Enge ti. Na na he ko jong tu. Hung kipat kit tauve. Kipat pat na. Lamto kikal pai kit hite. Nisa sat toh. Lamto toh. Hei. Hei. Lai kia be chun lim le pha di ya. Hei. Mi nin an put tho ta. Beng lhing lou. Mi ni khun leng ko a put tho ji e. Hai, sam ji ta. Vai no phan ji chu. A sat vang chu. A ju sanga chu la. Asat chu pha kisa kit. Asat vang hi. Thoh le lum mama jeng te. I to gei a. Chup jeng ahi tai. Khat teni la. Del a del pha but hon ji lou. Nisa sat to ol ta. Toi to jiu he keiho he. Hai. Hai, tong ul he he ki he. Ul thi pon um lou to. Nai, nui dunga ho um ba he ta lo me te ho. Bulletproof um na ti na. Sipai ho ham. Ti mat lap ta na no me. Lang ko ma Bolero ko ma. Sipai ho chu na. Lai duty post chu. Kichoi sia ring. Ga ko khuda leng e o. Ga ve le leng. Phai le jao ho jong nal he. Nai cha cha. Phai nai. Ti ka bol ha. Wow. Ngiang ham vang chu. Hi mu som doh leu jeng. Tua hi pung 1 makhai. Pung 1 makhai tai. Te khat lang ahin kijot doh te. Kipa um thei jeng e, tuni golhang, golhang pa gin jong hung kon doh kit te. Jani cha kiang nat jeh a chu sopi Mangneo vin hung khel ahin. Tunin vang hung leng doh kit te e. Aji um he. Ma hin bu lang apoh he. Tu chung eiho team, eiho kimanchah hi, iti nasa a, iti nagel a? Nom e, lunghel um e. Nom nasa na. Kilung khat um na. Kilung tu sel ve. Iti lungto ve na eiho. Asang kitho ve na. Eiho team hi anom anom he. Kilungto tah a, kingailu tah a, kakivop khom uva. Alel achol ahilou le, ana asa um jong le na. Ikivet to uva eiho hi pontho tah a pan ilah u hin, kipa um lheh jeng e na. Nampi a dinga na, ikalson khom nau hi. Khonung chan gei a, itu ichate hon jong na, ahin vet theina ding uva hi, memorial ding ti toh gom a hi. Chol le nang pum hi jong leng u video hi hin kisem ji hin. Thanom tah le kipah tah in na veu tin. Athi amang tampi um ho jong ilainat uvin, puldou umin, lunghan lungnat thangtom min hi jong le. Eima in itoh ding dol u, ikitoh diu pan ilah uva ahile, galjona jong inei diu ahi ti chu ikinem uve. Kipa um lheh jeng e, tuni golhang, golhang pa gin jong hung kon doh kit te. Jani cha kiang nat jeh a chu sopi Mangneo vin hung khel ahin. Tunin vang hung leng doh kit te e. Aji um he. Ma hin bu lang apoh he. Tu chung eiho team, eiho kimanchah hi, iti nasa a, iti nagel a? Nom e, lunghel um e. Nom nasa na. Kilung khat um na. Kilung tu sel ve. Iti lungto ve na eiho. Asang kitho ve na. Eiho team hi Anop ma nop he. Kilungto tah a, kingailu tah a, kakivop khom uva. Alel achol ahilou le, ana asa um jong le na. Ikivet to uva, eiho hi pontho tah a pan ilah u hin, kipa um lheh jeng e na. Nampi a dinga na, ikalson khom nau hi. Khonung chan geiya, itu ichate ho in jong na, ahin vet theina ding uva hi. Memorial ding ti toh gom a hi. Chol le nang pum hi jong leng u video hi hin kisem ji hin. Thanom tah le kipah tah in na veu tin. Athi amang tampi um ho jong ilainat uvin, puldou um in, lunghan lungnat thangtom in hi jong le. Eima in itoh ding dol u, ikitoh diu pan ilah uva ahile, galjona jong in nei diu ahi ti chu ikinem uve. Last ahitai chu a. Bu. Seiboi, Golhang Seiboi. Loi tong o. Photographer lang na bol got hitam. Ipan lah dan u hi iti na gel hon a, nom na sah hon na? Nom e. Nom e, nom e. Oh. Ama me hi in kei bu na. Amani bu le me lang apo hon hin. Bu po pa hi jani akeng hi thei lou a chu, sopi Mangneo in ahung khel. Me po pa vang hi, me jong hi agi ajan thu chu ma hin na. Po ha hi. Aji chu kilo ji hi a chu na. Me jong hi po ha aji hin keiho hi. Pontho tah a pan kalah khom uva amani jong bu le me lang apo hon a. Ama hi mo ve hi bu. As, atho mo mo nge. Golhang che hon ne, nungah hon, nam nungah hon jong. Itobang ham khat na kihoupi nom nom u le, contact number ho pi to te ve. Nungah ngaicha gei uva um hon e. Bu le me chu, hun min sa chu pu lang chu thi mun thu ve. Khatvei lang ga ve hon tong o. Tuni a dingin damsel le bit kei chan hung kichai kit tauvin. Kipa um mama jengin. Tuni jong chu mathima jani a tabanga chu kakondoh kit u ahin tua hi. Pung 3 makhai mama ti ho hung hitan. Kagena kaumna lang u kan jot suh kit u hitan. Nam miten hitia chu tulai gal le tol nei hi jeh uva chu ihina thei cheh, ipanna thei cheh uva pan ilah u hin. Hijeh a chu muntina sopi u le naovin tupet na hi eihon igel thupi pen diu hi adang ahipon igal jona diu. Lungtup imolsona diu. Hiche hi athupi pen hin hiche ahi. Kinah, kidem, kioimo, kiseiset, kimitthip ti ho hi ipailhah uva. Eima, eima bol thei cheh, toh thei cheh a pan ilah diu. Keihon jong kajo kham kham uva hitia hi. Gam le nam a dinga pan kalah u hin chol jong leng nisa noi. Hijongle lamsuh lamto kijotna hitia thil gih kipoh hin hijongle kipah tah a kabol u hin. Hia chu sum le pai a pang thei. Taona a pang thei, ipanna thei cheh uva chu kipah le thanom a pan ilah diu hin. Bottle thah loi, hin koipa loi um in. Keini hin hile shortcut ti ding ham lang hi kan jot hon hitan. Hung lang hi kikilhon khom thei behseh ji pon. Ache vah loi, ol tah a nom tah a hung loi, pot poh lang ho bou chu ile kikilhon khom khom thei hin. Bottle thah a che loi um hin keini hin lang kan ho hon hin. Pontho tah a pan ilah diu, abana kalsong di ho jong. Kipah le thanom a pan ina lah khom diu ahi. Ti hin tin. Laiya golhang pagin jong. Akeng anat vang a hi, achaina gei a. Tuni chan gei a, pontho tah a pan ile hin pachat um mama in, ikipapi uvin. Damsel cheh u hitin, mangpha soh kei u hite. Bye bye be ga bol o.